Namkeleke indaba zethu ndambe ndawodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Onke amehlo athe ntsho kwintetho yobume besizwe kaMongameli Cyril Ramaphosa nekulindeleke ukuba iqalise sithetha nje sithatha indambo ke ngoku siziphosa ngqo kwiholo yoluntu eKapa eNtshona Koloni khe siva intetho kaMongameli. Provinces, Mr. Amos Masondo, Mayor of the City of Cape Town, Mr. Gordon Hill-Lewis, Dean of the Diplomatic Corps, regional deans, and heads of missions, members of parliament, and fellow South Africans. We gather here as we mourn the death and tragic death and devastating loss of 14 South African soldiers who were part of a mission to bring peace to the Eastern Democratic Republic of the Congo. We pay tribute and bow our heads to Staff Sergeant William Eddie Ola, Staff Sergeant Mulahlehi Ishmael Mulahlehi, Staff Sergeant Shahlane Theophilus Siepe, Corporal Matume Justice Malisa, Corporal Renae Nemabulani, Lance Bombardier Itumeleng McDonald Mureo, Lance Corporal Tseke Moffat Mulapo, Lance Corporal Metsi Stensley Raswiswi, Rifleman Sibatane Richard Chokwe, Rifleman Derek Maluleke, Rifleman Sidiso Andris Mabele, Rifleman Calvin Louis Moahi, Rifleman Moketi Joseph Mobe, Private Peter Jacobus Strado. Speaker, I thank you for getting us to honor these fallen heroes. I have directed that a national flag be flown at half-mast in honor of these fallen heroes for a week starting from tomorrow morning. Mongameli Cyril Ramaphosa ke lowo evula ngokusesikweni iParlamente. Liphindele enkundleni ephakamileyo yaseMgungundlovu KwaZulu-Natal namhlanje ityala lesivumelwano sentengiso yezixhobo iArms Deal elijongene nalowo owayefudula engumongameli weli uMnumzana Jacob Zuma. Inkundla ephulaphule ingxoxo mpikiswano ngesicelo salokaZuma sokuba afake isibheno sokususa umtshutshiso phambili uBilly Downer kweli tyala ngelixa inkampani atyholwa nayo ifake isicelo sokukhululwa kweli tyala. Lowo owayesakuba ngumongameli weli uJacob Zuma wazikhanyela izityholo abekwazona ngoMeyi ka-2021. NgoMarch 2024, inkundla yazikhaba isicelo sakhe sokufuna kukhiqwa umtshutshiso phambili kweli tyala uBilly Downer. UZuma utyhola ukaDowner ngokuthatha icala. Namhlanje inkundla iphinde yaphulaphula ingxoxo mpikiswano ngesicelo salokaZuma. Another court would reasonably come to a different conclusion simply because your lordship, with respect, failed to address some of the key issues that we raised. Irrespective of the merits, whether they are good or bad or indifferent, the mere fact of the non-adjudication of those issues is itself a ground for appeal. The points raised are not new. They have been raised before and dismissed. And with the greatest respect to my dear and learned friend, Mr. Masuku, much of what he had to say today fell into that category. Ngelixa inkampani yaseFrance etyholwa kweli tyala iThales ikwafake esayisicelo kule nkundla iphakamileyo icela ukukhutshwa kweli tyala lorhwaphilizo nobuqhophololo ngelithi kudala lirhoxiswa yaye sele lidlulile kwinqanaba lokuxoxa ngokunyanisekileyo.
Igunya abantu lezotshutshiso lithi isicelo sale nkampani asinasihlahla. We may note that Thales has not brought any application previously. However, it does not mean that, therefore, the application that they are mounting now should therefore be considered and be successful. So we'll vigorously oppose the application and we will file papers in opposition thereto. Ukanti inkundla iphakamileyo isasinkonyile isigqibo. Umphathiswa wesebe lobudlelwane namazwe ehlabathi uMnumzana Ronald Lamola ukhwelezehlela kumphathiswa wezangaphandle waseMelika uMarco Rubio emva kokuba kaRubio evakalise ukuba akazoyizimasa ingqungquthela ye-G20 eza kubanjelwa kweli ekuzeni kuphela kwale nyanga ngelityholo uMzantsi Afrika ngokuchasana nelizwe laseMelika. uMnumzana Ronald Lamola uthi uMzantsi Afrika lilizwe elinemithetho yalo nelawulwa intando yesininzi kwaye lizinikele kumakulinganwe nakumalungelo oluntu. Minister Lamola has noted a tweet by the Secretary of State for the United States of America, Mr. Rubio. There is no arbitrary disposition of land or private property in South Africa. These laws are similar to the eminent domain laws. Solidarity or Ubuntu promotes collective problem solving. Our G20 presidency is not confined to just climate change, but also equitable treatment for nations of the global south, ensuring that we have an equal global system for all. These are important principles that we remain open to pursue and engage the United States on. Mapolisa asemntla-ntshona athi bangaphaya kwe-20,000 abantu ababanjwe ngaphansi kwephulo lenyanga ezine i-Safer Festive Season. Xeshikweni ibhodi ejongene nemida yeli i-Border Management Authority nayo yomeleze iinzame zokujongana nolwaphulo-mthetho kweli phondo, nto leyo ekhokelele ekunqakulweni kwemigewu ekudala ifunwa. Eli phulo i-Safer Festive Season lizala amathokazi kweli phondo lasemntla-ntshona. Uninzi lwabantu ababanjwayo imigewu ekudala ifunelwa amatyala okubulala kwanokuqhuba bephantsi kwempembelelo zotywala. Between the 11th of October 2024 and the 31st of January 2025, the law enforcement had arrested 20,470 for a variety of offences. This included 1,250 undocumented foreign nationals and 109 murder suspects. Our operation included visitation to licensed liquor dispensing premises and second-hand good dealers to ensure they comply with the law. We closed down 481 unlicensed liquor premises as they contravened regulation. Ngelixa abanye benqakulweni eziyobisi nemipu engekho mthethweni. A total of cumulatively 144 actually were arrested for illegal possession of firearms, dealing in drugs 103 people, and then illegal dealing in liquor, what we colloquially refer to as shebeens. A total of 481 arrests were made, leading to the closure of these unlicensed liquor premises. Ukanti ibhodi elawula imida yeli Border Management Authority idize ukuba isengumngeni ukulwa nabantu abangena baphinde bangenise izinto ezingagunyaziswanga kweli phondo. The communities need to be aware that the movement needs to be captured, needs to be legalized, so to say, so that we know who is going in and who is going out. Because if we are not doing that, people will take advantage, especially those that are having some ulterior motives. They will take that advantage of entering the country illegally. So. Amapolisa ke athi inkundla zamatyala zihle kangananye kwezihlekisayo nabo bathe bafunyanwa benamatyala. Zibuyele endleleni namhlanje ibhasi zeRea Vaya eGauteng okukuzemva kokuba ezibhasi bezinqunyanyiswe iintsuku ezimbini ngenxa yesiganeko sodubulo esenzeke eSoweto nalapho kudutyulwe kwabulawa abaqhubi ababini. Sithetha nje ezibhasi zikhatshwa ngamapolisa xa zihamba endleleni ukuzama uqinisekisa ukhuseleko lwabaqhubi nabakhweli. Abaqhubi bebhasi Rea Vaya bathi banethemba lokuba bazokhuseleka nanjengoko bekhatshwa ngamapolisa. Kodwa isiganeko sokudutyulwa kubulawo ogxa babo sisabothusile. It was difficult. It was difficult for everyone. The good thing is that the city of Johannesburg has responded to our request
because we requested security, patrolling the buses, security for drivers. We receive it. Ukanti abakhweli bathi bekunzima ngethuba zinqunyanyisiwe ezibhasi. Siphatha kabuhlungu ngoba imali ayikho. Sifanele siboleke imali kwabantu kodwa imali sisilodile amakhadini. Sizinga si-relieved manje ngoba siyazi ukuthi kufanele sigibele vele sihambe kahle. No, the situation was very bad. Ne? Problem is that we have to balance the situation. You can't load the card and then in the meantime you have money put aside for the sake of no buses and whatsoever. You have to use taxis and whatsoever. And most painful part is that taxis are very much expensive. Kusenjalo usapho lomnye wabaqhubi abathe badutyulwa luthi alukakholelwa ukuba unyana walo akasekho. Uphukeka kakhulu uhlisa me broke very broken angazi ukuthi kumini because my son was a good guy ukuthi kwenza kaleni why kube ngalendlela lena. Okwangoku amapolisa saqhuba nophando mayelana nesisiganeko kwaye lamaxhoba awakaziwa ukuba azokungcwatywa nini. Kwiindaba zethu kuChannel 163 noziphathelwa yiNewsroom Africa, ndingulumka Bhekindawo eRhawutini. Umphathiswa wezothutho eMpuma Koloni uMnumzana uXolile Nqatha uthi uzawuqala ngomhla wokuqala kuApril umsebenzi wokulungiswa kwendlela egugileyo phakathi koGogozayo neXhorha. OkaNqatha besabela ikhwelo labahlali bengingqi ezichatshazelwa zindlela ezimbi eXhorha naseMqanduli nabadyushe betshisa amatayara kwiveki ephelileyo benyanzelisa ukwakhelwa indlela ezisemgangathweni. Ndatheli yethu Ntsikinoyiya uyanaba. Yile ndlela unokufunga uthi lulwalwa okanye ngumazenzele wendawo yokudada evusa umnyele kubahlali bengingqi ezingqonge iXhorha zebakhweba umphathiswa wezothutho uMnumzana Xolile Nqatha. Silindele into yoba asenzele le ndlela iphakathi koGogozayo neXhorha ngoba laa ndlela inabantu abaninzi abatshabele phaya ngenxa yokutshayisana kwemoto zabantu phaya. Zithi ngophephana nje sitshayisana kunabantu abahlanu abatshabele pha kwiminyaka emithathu egqithileyo. Iteksi yayiphepha itraki yaphuma yawungena emizini. So ke sicela uMCEC asincede. Asifuni kuvalwa i-potholes phaya. Sifuna indlela iqhaqhwe, iqalelwe. Ndicinge izolo ngapha eHubendesha ndize ngenya ndihambe ndilala emizini. Ekhasa imbi kakhulu kanti oba ibhlorho ukuthi ihudukile le masipala kudala banesithembisa ngayo. Utata lo ubiziwe namhlanje uzofika apho utata uNqatha kudala sasimxelele sathi makenze indlela ekhasa ayokhasa yodwa ke indlela embi zonke izindlela sizihambayo njengoba singonoteksi apha eXhorha zimbi imoto siyazishiya kanti oba namhlanje aziphangeli sihleli kanti kukutya kwabantwana bethu. Ububi balendlela nobubangela ukuba uthi chu ncembe ngonyawo lonwabo xa uqhuba bube neziphumo ezikrakra kubaqhubi. I use it occasionally, but most of the time when I go to and from Tata, I use the route. Just yesterday, I was coming from Tata from the gym. It took me an hour and a half from only Gogozayo to here. Ivenkile zivale mba abaqeshi nabasebenzi bevumelana ngamxhelomnye nengingqi ezichaphazelekayo kwikhwelo lokunyanzelisa ukwakhelwa indlela ngokutsha. Ngokwangoku kweli hlahlo lwabomali ngoku asizukwazi ukungenelela ngokupheleleyo. Sawukwazi ukusukela pha nge-1st ka-April. Nenye indlela le kweli cala laseCast indlela kaGogozayo kodwa isetyenziswa kakhulu nangabantu balapha eXhorha. Asizukwazi uba senze itha kuyo kodwa sakwazi ukwenza indlela yoba siyimaintaine uqala pha nge-1st. Umphathiswa uqinisekisile ukuba ngoLwesibini ozayo uzawungqubanisa intloko nabahlali bommandla ophakathi kweXhorha nomgqumo kuhola wendlela u-N2 nabanyanzelisa ukwakhelwa indlela yetha. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsikinoyiya eXhorha. Nantsi imozulu yanamhlanje neyangomso.
Kanti sinishiya nentetho yobume besizwe kaMongameli Cyril Ramaphosa neqhubayo eKapa kaMnandi Mawethu. In our energy architecture, this year we will put in place the building blocks of a competitive electricity market. Over time, this will allow multiple electricity generation entities to emerge and to compete. We will mobilize private sector investment in our transmission network to connect more renewable energy to the grid. The minister will tell us that we still need to install 14,000 kilometers of transmission lines. We therefore need to mobilize finance from a number of sources to enable this to happen. As we reform our energy system, we are continuing to build successful multilateral partnerships in the global effort to halt the devastating impact of climate change. Our just energy transition is gaining momentum. Over $13 billion have been pledged by the international community, and significant private capital is being invested locally. We are determined to meet our carbon reduction commitments and will do so at a pace and at a scale that our country can afford. We are revitalizing our port terminals and rail corridors through the Freight Logistics Roadmap, which was adopted by Cabinet, leveraging private capital to restore our logistics infrastructure to world-class standards. Transnet's performance has stabilized and is steadily improving. We released a network statement in December last year, which for the first time will enable private rail operators to access the freight rail system that will continue to be owned by the state. Open access to the rail network will allow train operation companies to increase the volume of goods transported by rail, while our network infrastructure remains state-owned. This will ensure that South African minerals, the vehicles that we manufacture, our agricultural produce reach international markets, securing jobs and earning much-needed revenue for our fiscus. New cranes and other port equipment are being commissioned to speed up the loading and unloading of cargo and reduce waiting times for ships in our various ports. As we forge ahead with the reform agenda, an urgent priority is to ensure a secure and reliable supply of water across the country. Many people in our cities, towns, and villages